Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Gaychamv hei Luk rui hymei theilayna paloupui tuang e. Luk kabamv 12, karian 54 khou rui 59. Mi ganv khou tei Jisu rui meic kangdai khou sa the, Neih kei biak thangc muang kumei ta how e thei, tingdai riu puni the twna nangniw sa e, kumna riu chang e. Diba mpuan liu ti thei, neih tanc puni the twna nangniw rui sa e, kumna tanc chang e. Gay pi khe swmei thiu, nangniw tingpuk kandih thiak zauc pat thay e thei, akumhna ntaw pat bammei ti hei zauc pat thay makna cho? Tabui swna nangniw rana nchumhmei tei tabui cho twmei latzan sw thay makna cho? Thowkumhmei rui nang ruh khou lat phungclou pui thei, latzan pouc bam tang mak khou nang nei changkak khou latluai khang karam o. Hamh e thei, kamei rui nang ta latzan pouc khou zaylou kan e thei, latzan pouc rui kangkai sinmeipu khou tei tiilou puni, kumna kamei rui nang ta kangkai khou bangclou puni. Ai rui nangniw khou samei e, nangniw tuang nkhamhliangmei saki sinpaek nganv tii mak san, nangniw ta tiipat dat zat ni tu hamh the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Tingpuk kandih thiak zauc pat thay laki, nangniw taw pat bammei tabui thiak swna zauc pat thay mak tu cho? Khrista zaeng khou bammei ziandiangmei sai kaina guay thiu, aniu lungc bammei panty khou hei science and technology ruina nthukna tat bammei khou hei ramh guayna aniu thay thay nimei thay nuh the. Internet khou ramh guayna nai bam the. Nang rui tat ni tat ni bam khou flight khou rui khoumei thei, nang ruina jahaz khou tuang nina tat ni bam khou tei, taw thu kaganv theilayna ramh guayna nai bam kum thei, bu ku nimei rui tat tho, heikumna planet baihmei khou tat nimei kum ni karam bam tho. Kaza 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 hei taw hei nai bam the. Heikumna rey nungna ruina meic nunc rui thay bammei, akhatni chak thay bammei, tingpuk khou muang mumei nai ti thei tingruh pun the twna riu changmei kum, kummei thei tingpuk thangc gaanv ka kamei tuang, mi thei tinggay dat nimei tuang maengc nsinpui kan khou hei tingruh dat tuang khe twna aniu ruina kumna sa e, kumna tingruh mak khe. Khouringh kazat kazat ruina kalung thaupui kan khou o bengla guang puni the, kummei thei ruai kathiak khatmei ruai sampui kan khou, mei thei rapui kan khou kum pat puni the twna nangniw guay ruina sa hu kasuakna sa e. Mi thei pachang kumna aniu ruina howlou e. Kalalung tuang nai bammei khou tei aniu ruina prediction twmei thu kumna zauc patna nai e. Jisu Khrista rui guangmei ganv khou hei kamei ruina Ravguangc guangcdic tuang cham dinclou kan e. Meic nunc khou hei Ravguangc guangcdic hei na the. Kumna kamei ruina charynmei tuang taanv, swnsimei tuang taanv talou kan e. Kamei rui gaychamv dinclou e, riakdanv dinclou e. Heikumna maansei guay tei hei swnuh nimei ta tigaylou kan e, miktiamei ta tigaylou kan e, tihowlou kan e, nudihmei ta tichulou kan e, kumna theihmei ta tiringc thalou kan e, kumna ngit gu bammei kummei thei taw paralyze ta bammei guay tei hei kapaek theihmei guay ta tigaylou kan e, nuanmei nunc ta kuaklou kan e. Heikumna maanmei guay ta kamei ruina zay guanglou dat kan e. Ravguangc ramzian thay makmei guay ta Ravguangc ramzian khou ni zay guanglou kan e. Kum khwan sini maansei gaanvsaekc thu gaypui lun swna Jisu Khrista khou lwmlou kan mak ge. Kamei rui dinclou kanmei Ravguangc guangcdic tuang cham guay tei, talou kanmei guay tei kaniw rui thaylou kan mak khe. Heikummei zaeng khou rui Jisu Khrista rui sa kan tuang e, nangniw taw taw pat bammei tei hei thay mak ge. Lulung tuang, bu neih tuang, kummei thei tabui bui zauc lana nangniw rui sa e. Taw aniu kandih khou hei science le technology ruina mpeyna khou improve swna kaza kaza sw bam khwan sini, nang kai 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 ningmei lungcham bammei, namna akhatnamei ta nang zianna lung bam de, thayna lung bam de. Tabui tuang ga cho twmei nang thayna bam de, thay mak ge. U u thu tuang thu thayna bam tiki, na khou bammei ta thay mak ge. Science, nchinmei, aniu khou meic kumna mpeyna nai e. Mi hei tabui zaeng khou rui cho, aniu khou pat bammei kaguay tei hei thayna nai e. Ravguangc tuang ramzian hei meic guayna khou tiilou bam e. Heikumbi zaeng khou rui nang mei tei lwmmei thei, Ravguangc tuang gaychamv ta nang rui lwmlou e thei, ai rui lwmlou e thei, kamei rui chwnmei khou taanv puni, gospel khou lwmlou puni, heikumna taanv guay taanv pat ngam puni, lwmmei le kazauhna. Heikumbi zaeng khou rui Poubauhmei Ravguangc khou lwm khou, Kumna gospel tuang ngamv tei, Ravguangc tuang ngamv tei aniu khou tingmei pum lialou bam e. Zip thaumei khou rui zi kei datmei nganv khatni zingbangc khou Ravguangc tuang ramzian tei, Ravguangc tuang ngamv tei aniu khou nchilou bam the, mi tei thayna tana bammei thei katuang lamgay tei lian pat ngam puni. Sei hei Pope John Paul the Second tuang feast the. Kumna kamei rui ni aniu khang gay kanmei tuang taanv tei khatni kapanty khou rui Khrista ta zian bam kandiu khang aniu khang dinclou e. Heikumbi zaeng khou Khrista tuang ramzian tei kai gay kainingmei khou lian pat ngam khang aniu karam khou twna kamei rui aniu khang chamlou e. Saint Pope John Paul the Second rui aniu khang huayney khaloumei sw diu. Thow kummei zanc John Paul twna phouloumei kaguay ta ni neihlamei tuang feast na saengthuan riuloupui tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.